tahtsin Timo minutit hakkama ütlema seda, et häid asju tasub oodata. Kas te usute seda, et täna tuleb eriliselt hea õhtu? Ja ma juba praegu tunnen, et täitsa kohe raksub ja naksub ja kuskit elektrit juba tuleb, nii et ma olen täiesti kindel sellest püha vaimu juba kohal, nii et mina isiklikult tunnen teda. Kui sa veel ei tunne, siis võta vastu. Aga kõigepealt tervitan teid meie pastri poolt, kes veel ei tea, siis nad said lõpuks endale poja. Nii et... oleme rõõmsad koos nendega ja nendega on kõik hästi. Paluti edasi öelda nii ema kui isaga on kõik väga hästi ja tundub, et õed on ka hästi õnnelikud. Nii. Ja mis tänase õhtu puhul meie pastri visioon oligi see, et see ei oleks õhtu, kus me lõpetame meie hooaega, et see ei oleks õhtu, kus me paneme punkti asjadele, vaid see oleks pigem õhtu, mis on millegi uue algus. Ja see oleks õhtu, kus me alustame oma uut hooaega ja juba alguses peale anname kõik asjad Jumala kätte. Me ei tea seda, kuhu Jumal meid sellel aastal viia tahab. Kas ta tahab viia meid läbi Punase mere, kas ta tahab viia meid üle Jordani, kas ta tahab, et me kõnniksime vee peal. Me ei tea seda, aga ma arvan, et üks hea asja, kuidas me saame ennast valmist panna ja saame ennast varustada selleks, et hakkama saada kõige, mida Jumal tahab, et me sellel aastal teeme, siis on see, et me ülistame Jumalat ja me anname kõik selle tema kätte. Üks kirjakoht, mis mul südamesse tuli täna, kui ma mõtlesin tänase õhtu peale, on Maarja ja Marta lugu. Teate kõik seda lugu piibist, kus oli kaks õde ja Marta oli see õde, kes hästi palju toimetas ja hästi paljud meist ka hästi palju toimetavad kogu aeg. Ma tean, te olete hästi usinad. Aga Maarja oli see, kes tundus esialgu, et on selline laiskvorst istub seal, ei tee mitte midagi. Aga teate, kas te mäletate seda, mida Jeesus ütles lõpuks Maarjale? Ta ütles seda, et see on see osa, mida Maarjalt ei võeta ära. Tema on valinud midagi, mida temalt ei võeta ära. Kõik need toimetused, mida me igapäeva oma elust teeme, need nagu tulevad ja need lähevad ja neil ei ole igaviklikust väärtust. Aga see, mida Maarja tegi, oli see, mis temalt ei võeta ära. Ta otsis Jumalat. Kui me oleme Jumala ees ja kui meie igatseme teda, kui me tahame olla temaga osaduses, kui me pühendame oma aja talle, siis see on midagi, mida mitte keegi ei saa meie käest ära võtta. Ja see on see aeg, mida sa saad, mille peale sa saad tagasi mõelda, kui sul on rasked ajad oma elus, siis on see aeg, kus sa saad mõelda, et Jumal, ma tean, et sa oled koos minuga. Jumal, ma tean, et sa oled elav ja sa oled tõeline ja sa viid mind kõigest läbi, mis iganes mu ette tuleb. Ja ma võin koos sinuga minna läbi Punase mere, ma võin sinuga minna üle Jordani jõe või kõndida vee peal, sest sa tead, et sa oled täidatud Jumala sõnaga. Ja kui, enne kui sa endale tuhka pähe raputama hakkad ja mõtled, et võib-olla ma olen liiga palju olnud Marta oma elus, siis mul on sulle uudis täna. Kui sa täna siia tulid, siis sa oled Maarja. Nii et sa võid oma naabril öelda, tere Maarja! Sa oled valinud hea osa ja ma usun, et see, mis sa täna siit saad, seda ei võeta sinult ära. Aga hoia sellest kinni, ära lase sellest lahti. Hoia sellest kinni ja palun, et sa oleksid avatud Jumale ees ja laseksid tal kõnetada ennast täna. Ja laseksid tal rääkida oma ellu ja kui Jumal ütleb sulle midagi kellegi teise kohta, tee seda. Ole hästi avatud. Ma usun, et Jumala vaim on siin, et ta tahab väga liikuda ja tegutseda. Aga enne, kui me alustame ülistamist, siis meil on siis kaks karpi, mis tahavad täidetud saada. Ja äkki siis näiteks Miikael ja Allan aitavad need karvid siin ringi käia ja tee nii, kuidas su süda ütleb. Pane nii palju, kuidas su süda ütleb ja kui palju Jumal käsib panna. Tunne ennast vabalt, see ei ole kohustus, aga see on sinu võimalus. Sest Jumal ütleb seda, et see, mida me külvame, seda me lõikame. Ja tee rõõmse südamega. Nii et üsna pea meie ülistusmeeskond, kes on iidlast muide, kohe ma räägin, alustab ülistamisega, aga ma palun, et sa panaksid sa oma südame valmis. Ja mõtle selle peale, et see ülistus on nii tähtis asja, et piiblis on terve raamat sellest, kuidas Taavet ülistas Jumalat. Ta ülistas teda siis, kui tal oli head ajad ja halvad ajad, ta ülistas Jumalat kogu aeg. Ja ma usun, et isegi sinul, kui sul on täna võib-olla selline hetk elus, et kõik ei ole väga roosiline, siis unusta ära see, keskendu Jumalale, ära vaata neid asju, mis on su kõrval, vaata oma eesmärki, kuhu poole sa lähed. Ja kui sul on kõik elus hästi, no siis me tegime siia ette palju ruumi, tule ja tantsi ja üppa Jumalale. Ma arvan, see on Jumalale meeldib, kui sa lased ennast
lase vabaks, ole Jumala ees see, kes sa tahad olla ja ära üldse pane tähele, et teised see ümber on. Aga ma teen ühe lühikese palve ka ja siis me saame alustada. Oi, sa taevas, me täname sind selle eest, et me saame olla siin koos sinuga ja me teame Jumala, et sa oled siin oma vaimuga. Isa, me täname sind selle eest, et see õhtu on sinu käes. Isa, me täname sind selle eest, et me saame selle õhtu pühendada Isa sulle, et ühest küljest tõsta kõrgeks sinu nime, Isa, aga teisest küljest jälle, kui varustada Isa ennast kõigest selleks, mis meid ees ootamas on. Isa, me täname sind selle eest, et sinu nimi saab kõrgeks tõstetud täna siin õhtul. Isa, ja tänu sulle, et imed sünnivad, Isa. Isa, ja ma tänan sind selle eest, et ühed köidikud saavad vabastatud, Isa, ja tänu sulle, et müürid saavad langeda siin. Isa, valmista meid, Isa. Isa, valmista meie südamed. Isa, valmista meie südamed, Isa, selleks kõigeks, mis sinul meie jaoks sinna täna hommikul varuks on. Jeesus, me täname sind. Isa, ja me õnnistame ka selle korjanduse eest, mida me saime kokku panna. Isa, me täname sind sellest, et meil on mida anda. Isa, me täname sind sellest, et meil on palju mida anda, Isa. Isa, me tahame nüüd oma südamed anda selleks, et ülistada sind ja kiita sind. Aga nüüd siis ma annan sõna üle meie ülistusbändile, kes tulevad Iidlast ja ma arvan, et me võime teha neile hästi-hästi suure aplausi ka ja tervitada neid. No nii, tervituse kõigele. Ma proovin rääkida eesti keeles. Oleme nii rõõmsad kõik siin, et tulime, et oleme koos teiega siin. Ja teeme nii, et võib-olla ja seisame ja püstame tema ees ja hakkame ülistama. Ja teate, ükskõik, mis toimub sinu elus, kas oled rõõm või ei ole, hakka rõõmustama tema ees siin ja tead, midagi toimub siis. Amen. Mul on raske eesti keeles rääkida, saate aru. aga Jumal teab. Halleluja. Halleluja. Halleluja.
Благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты пробуждаешь наши сердца, Господь, как никто другой, Иисус. Ты благословляешь это место. Аллилуйя. Мы просим Тебя, Дух Святой, чтобы Ты наполнил это место собой. Мы просим, Дух Святой, чтобы Ты, Господь, зажег каждое сердце, чтобы Ты не оставил равнодушным сегодня никого к Своему присутствию, Господь. Наполняй нас, Господь. Наполняй нас, Господь. Наполняй нас, Господь, драгоценный. Аллилуйя. Sulle laulame, sen kyrkestistä me peatumme. Kuikat ihmeemme, osa lunasta ja ouimista. Oh, ei keegi muu siin kuin sinä me looja. Sinä me valitset, ei ole sen kyrke, vaan ei ole sen kuin sama. Jumala, sulle Sulle verin tein luo,
Пусть Твоя любовь, Господь, пусть Твоя любовь, Господь, сегодня течет через наши сердца, Господь. Мы просим Тебя, пусть Твоя любовь, она изменяет. Пусть Твоя любовь, она, Господь, ведет нас. Она поднимает нас. Пусть Твоя любовь, Господь, живет в наших сердцах. Мы просим Тебя, Дух Святой, Ты прикасайся сегодня. Аллилуйя. Всегда верна. Твоя любовь, она поднимает нас, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя. Спасибо, Господь, что прежде создания мира Ты знал нас. Ты, Господь, соткал нас в чреве матери. Ты, Господь, наделил нас силой. Ты наделил нас дарами, Господь. Ты наделил нас властью наступать на всякое дело дьявола, Господь.
Аллилуйя. Спасибо тебе, драгоценный, что ты смотришь на нас не так, как смотрят, Господь, люди. Ты смотришь на нас гораздо глубже, Господь. Ты видишь нас гораздо глубже, чем кто-либо, Иисус. Аллилуйя. Спасибо тебе. Спасибо тебе. Вся честь тебе. Außen immer, Jesus. Kriege erst. Deine Messung. Halleluja. Kummer der Messung, Jesus. Halleluja. Коснись нас, Бог, своей силой.
Твоим огнем коснись нас, силой Своего коснись нас, Иисус. Будут там ведь Иисус, будут там ведь Ты, будут там ведь. Хотим, Господь, приносить Тебе плод. Хотим, чтобы наша жизнь, Господь, принадлежала полностью Тебе без остатка, Господь. Возьми нашу жизнь сегодня. Наша молитва к Тебе, Господь. Возьми нашу жизнь. Возьми нашу жизнь и используй, как Ты хочешь, Господь. Каза тумейт. Нагузина. Да, нагузина солит. Каза тумейт. Каза тумей элут. Он мой сину эйс. Просто прикасайся, Господь. Прошу Тебя, Дух Святой, прикасайся сегодня к нам. Нам никто другой не нужен, Господь. Нам никто другой не нужен, Иисус. Прошу Тебя, Дух Святой, Ты просто сегодня действуй, как Ты хочешь. Нам не нужен никто другой, Иисус. Нам нужен Ты в своей силе и славе. Аллилуйя. Аллилуйя.
Sinuriki, es mansinuriki,
Alleluia! Sa oled kuningad ja kuningas. Sa oled võitja. Alleluia! Meie looja. Alleluia! Sulle kiitus. Sulle kõik tänud. Alleluia! Tahame siin tunda. Selle liitul tahame siin tunda, Jeesus. Ma palun, et sa pudutaks iga inimest siin, puudata meid. Halleluja. You have that day.
Все тебе, Господь. Свои сердца, Господь. Свои жизни. Свои планы, Господь. Потому что твои планы и намерения, они лучше. Спасибо тебе за будущность. Спасибо тебе за ту надежду, которую ты даешь. Аллилуйя. Все планы там, какие планы. See you.
Sua
Вся Тебе слава, Господь. Вся Тебе хвала, Господь. Кого ау? Иисусе. Sulle. Halleluja. Et sa teed midagi siin sellel õhtul, et sa ты зажигаешь наши сердца. Ты даёшь этот огонь. Ты даёшь, Господь, своё помазание здесь. Спасибо тебе, Господь, за то, что прикасаешься. Halleluja, sulle, et sa puudutad meid. Püha Vaim, et sa oled siin. Et taevad on siin. Aitäh sulle, Jeesus. Halleluja. Господь, я верю, что в Твоем присутствии что-то происходит, Господь. В Твоем присутствии уходят всякие беды, всякие болезни. Уходит всякая печаль. Господь, за то, что в Твоем присутствии приходит радость, мир, праведность, святость. Спасибо, Господь, что на этом месте Ты изливаешь свою любовь на каждого, Господь, за то, что мы сегодня можем Тебя пережить здесь. Спасибо за то, что Ты можешь, Господь, прикасаться к нам. Аллилуйя. Аллилуйя. Айте суле, Иисус. Айте суле, Риму эст. Я. Это суле цин, это са пудут от мейт. Это са вытат мея мурут, мея патут. Kõik, mis segab meid, näe sind. Halleluja.
сует мест, мало будет сюда. Господь, ты знаешь лучше всего, что для нас лучше. Аллилуйя. Ты знаешь лучше всего нашей жизни. Ты знаешь то, чем кто живет здесь, Господь. От тебя ничего не сокрыто, Господь. Аллилуйя. Наши сердца, они открыты перед тобой. Мы не хотим, Господь, натягивать маски сегодня, Господь. Мы хотим, наоборот, сорвать все маски, Господь, сказать, что вот мы здесь. Такие, какие мы есть, Господь, перед Тобой. И нам не нужен никто другой, нам нужен Ты, Господь. Нам не нужно
удовольствие этого мира, Господь, нам нужен Ты больше всего. Пусть, Господь, в наших сердцах рождается страсть по Тебе все больше. Рождается эта жажда по Тебе, Господь. Пусть, Господь, придет жажда в наши сердца. Пусть придет жажда по Тебе. Пусть придет жажда по Тебе, Дух Святой. По Слову Твоему, Господь. Мы не хотим быть такими, какими мы есть сейчас, Господь. Мы хотим преображаться в Твой образ, Господь. Из славы в славу. Господь, мы хотим подниматься на Твою гору каждый день, независимо от того, что происходит в жизни, независимо от того, какие трудности приходят, Господь. Пусть эта жажда в сердце, она ведет нас к Тебе. Пусть эта жажда в сердце, она изменяет нас. Аллилуйя. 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 Пусть тот потенциал, который Ты заложил в каждого из нас, он не останется где-то на дне. Пусть тот потенциал, который Ты заложил в каждого здесь, он выйдет наружу. Пусть отсюда, Господь, мы пойдем обновленными. Пусть отсюда мы пойдем, пережив Тебя, Господь, Твои прикосновения, Господь. Что-то изменится у нас, Господь. Мы станем еще ближе к Тебе. Пусть мы переживем Тебя сегодня. Аллилуйя. Пусть никто не уйдет равнодушным. Аллилуйя. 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 Юмальчин Маус alati, iga päev, usalda Jeesust. Ja laulame viimane lugu. Jumalal loodan. Halleluja. Võib ka tantsida. Silmaga ma siitä ei näe. Sä olet valtus ihelmasta. Mä tahan vielä, tahan rohkea siin. Ihmillä tuhissa räjää ja jiudumista vaadit pöydyksetä. Niin mä ei tunne muuret viisan hopeun ees, sest uskonkin lakaan jo pää. Jumalainen luodan, Jumalainen maa, Jumalainen luodan. Silmaga, mä syytä ei näe. Sä olet valkus ihelmasta. Mä tahan vin, tahan rohkeasi. Rimni hiilirä tunnissa räilä. Ja hiudumisa varten pöydyksetä. Niin mä jääni tunne muuret, missä on homme mun ees. Sest mä uskon kyllä kadupea. Jumalainen luoda, Jumalainen maa, Jumalainen luoda. Jumalainen maa, Jumalainen luoda.
teeb, se on Jeesus minu südames. Ma pole enam endine, sa avad silmad vaid ja näed. On üks ime, mis mind vabaks teeb, se on Jeesus minu südames. Ma pole enam endine, sa avad silmad vaid ja näed. Sära ei lähe, ei jõudub isa vaadet mööduks see päev. Nii ma hea ei tunne muudet, mis on homme mu ees. Sest mu usk on kilva kadju peal. Jumalane looda, Jumalane ma, Jumalane looda. Jumalane ma, Jumalane looda. Jumalane ma, Jumalane looda. Jumalane ma. Sära ei lähe, ja juudud isa vaadet mööduks see päev. Minu hea ei tunne muudet, mis mu homme mu ees. Mu usk on kindla kalju peal. Jumalane looda, Jumalane ma. Ainult see pool laulab. Jumalane ma. Ainult naised. Väga lahe. Nüüd mehed. Laulame veel. Hümni võrõtumis ja jõudu piisavad. Teeme nii, et teie laulate seda. Ja meie teiega laulame. Jumalale ma, Jumalale looda. Jumalale ma, Jumalale looda. Jumalale ma, Jumalale looda. Jumalale ma, Jumalale looda. You're my love.
natuke veel juurde mängida. Teate, vahel, kui Jumal tuleb ja ta puudutab meid, siis ta ei tule ja ta ei paita meie pead selleks, et meie elu muutuks. Ma reaalselt täna kogesin seda, kuidas Jumal tuli ja andis mulle nii-öelda parem haagi või vasa haagi. Ma ei tea, kuidas te seda nimetate. Nii nagu üks laulusalm ütles ka, et nagu võimas tuul, nii tuled sina, Jumal. Kui võimas tuul tuleb, siis see ei ole selline kerge, suvine, selline, teate, selline tuulehiil, mis värskendab. Ta tuleb niimoodi ka, aga see ei ole võimas tuul. Kui võimas tuul tuleb, siis ta pühib sul jalad alt ära, siis ta lihtsalt viskab siin maha niimoodi, et sa võidki mõnda aega olla lihtsalt toimetu. Ja ma usun seda, et Jumal sai täna näidata seda, et ta on nagu võimas tuul ja ma usun seda, et nii palju asju sai täna nagu maha murtud ja nii palju asju sai kuidagi nagu katki tehtud, mis kuidagi hoidsid sind tagasi ja mis nagu takistasid sind. Ma ise tundsin väga palju seda oma elus ja ma ei tea, ma arvan, et ma võin seda teha, sest et ma nii tugevalt tundsin enda sees, et pööra ma naabri juhule ja ütlen lihtsalt talle seda, et mis on see asja, mida sina tahad oma elus täielikult nagu lahti kiskuda, täielikult lahti murda, niimoodi, et Jumal saaks tulla ja kasutada siin, nii nagu sa laulsid selles salmis, et ma olen selleks, et siin kiita, ma tahan, et minu elu võiks kuuluda sulle. Nii ka, kui nad... Sest mul on tundub, et vahel me eestlased, me kuidagi algul ei saa nagu vedama ja pärast me ei saa pidama. Ja mul on selline tunne, et Jumal tahab nagu midagi veel täna õhtul teha. Ja ma ei tea, mis see on, aga mul on tunne, et midagi peab veel täna õhtul toimuma siin. Ja sellepärast ma palun, et sa korraks lihtsalt keerama naabri poole ja jaga talle. Ja kui sul on aega, siis palveta lihtsalt, mis on see, millest sa tahad vabaneda. Ära mine siit ära täna õhtul niimoodi, et sul on midagi, mis... takistab siin, midagi, mis hoiab siin tagasi, sest ma tean, et Jumal tahab teid kõiki nii võimsalt kasutada. Ja kui meie koos kogudusena palvetame, siis see teeb meid ühtsaks. Ja kui me oleme ühtsad, siis mitte keegi ei saa meie vastu. Oled sa nõus sellega? Aamen. Ja kas me saame laulda selle laulu veel? Laulame ühe laulu veel. Ja lihtsalt niikaua, kui nad siin alustavad, siis... palveta ja kui see laul tuleb, mis räägib sellest, et Jumal, ma tahan, et see tuleb nagu võimas tuul, siis võta vastu see võimas tuul ja luba, et see kõik see, mis su sees on, see lihtsalt kaoks. Mul tundub, et ähme natuke ülistada veel, sest kell ei ole üldse nii palju ja ma usun, et Jumal tahab veel midagi meie seas teha. Siin suues taas oma pilvede ülistan sind. Ülistan sind. Olla su lähedal, su puudutust ootan. Igatsen sind. Tantsin tunda. Thank you.
tahtsin tunda. Andun siin suues, andun siin suues, tahtsin tunda. Tahtsin tunda. Andun siin suues, andun siin suues. Nagu on su puudutus, juhata te muuseen. Nagu viimastuu on su puudutus, juhata te. Tahtsin tunda, tahtsin tunda, alandun siin suues, alandun siin suues, tahtsin tunda, tahtsin tunda. Alandun siin suues, alandun siin suues, tahtsin tunda, tahtsin tunda, alandun siin suues, alandun. Nagu võimastu, nagu võimastu, on su puudutus,
talle kogu au. Halleluja. Nüüd tundub, et peame ära lõpetama. Aga järgmine kord, ma arvan, me võime teha ülistus koosoleku, mis kestab öö läbi. Kas teile meeldib ülistada Jumalat? Amen. Jumal on lihtsalt niivõrd väärt ja ta on nii suur ja ma tunnen seda ja ma tean seda, et Jumal tegi täna imesid teie seas. Ja ma lihtsalt julgustan sind, et võta see, mis sa täna said, võta see Maarja osa, mida Jeesus ütleb, et keegi ei võta sult seda ära. Seda, mis sa täna Jumala, et sain, te keegi ei võta sult seda ära. Mine sellega koju ja tee seda, milleks Jumal sinda kutsunud. Ole täis püha vaimu ja ole lihtsalt julge kõiges selles ja olgu üks rõõm saatmas sind igal pool, nagu see eelviimane laul rääkis ka. Aitäh sulle, et sa tulid täna ja Jumala armu ja rahu sulle, nii et ole väga õnnistatud. Ja aitäh meie suurepärasele bändile ka, teeme neile suure aplausi. Aitäh!